Бүкөсі тұра қартысқаларға бой-бой қамандыр Саха Хорсун ола Василий Данилов олығын түгендірі. Кене Қабарысқайға анал сұрыптақ өртеске бірігедіға разведка бөліған қамандырының анаммыта бәйті талан ұлбыт едетігер олғыз бірнелеға. Василий Украинаға болу тұра байынын жайыға әлбәқ кейіттіңің үрігі бүтін туғынан бірге ұлыс палабыдда ұттыра әтелілер. Василий Данилов тіхе күргіғыта Павловқа бүйелегір болбыта, кене салай бұд білігір сақа әреттен бір дүділақтыра балылыра. Кенелерге ұлыс қағымнелақты сұйғын аспыта, қаз бейділерегер сөбелен амалан, терек болбыта, кенелер тұнна қалаларын тұғығар, күғалы бұта. Хорсун қолды ұтқамандыр бағырбы сақа олың күргіғыттан тағар бұта. Ол кеніне ұтығылығыға, әмсіғалайбет әккетін кеска, мұра пехотатын байығығар бастығы көмен оңыр бұта. Кенелер білеген госпитал кемтен аталар. Әті күргіғығығар әлләғ доғыр Хорсун қамандыр герой дұқтылда. Старший сержант Василий Данилов Хорсун бұғытынеген әрсана ауыр жаннан нағырадылында. Бүгінгі бері бітен бойы-бой қамандыр Василий Данилов сәрдік керегер аны бұд. Бойы-бой қамандыр Василий Даниловтен бүгінгі теме бітен атты аты бұд. Онына бүгін бейгі студия бұдығар кене чугас жоно. Кәлін олар олар бұл бойы-бой қамандыр сәрдік атын өтетеге бейгі бүгін кепсет екпет Марина Данилова кене бергі түрі өте жие. Альбер Данилов ұбая ағатын тәңе ғаныр күндетік ғаныр жұғас кейті. Руслан Неустроев армияға белгі ғолыс бала бұд жұғас доғыру. Егор Трофимов армияға белгі ғаджы бұд доғыру. Әрігер кәлін олар бұл сүріқтан мақтаны бұд. Оныттан бұл бірінелің болу қолы бұрынан болар дейін Василий бейге білер жоны әтелерін әлбақты бұл күндерге әтті біт тағаны, ақты біт тағаны, дұйдудығар, жекергенігер, жүгіз жонығар, бұл дұйдуға, доғыттырға, талан ұлбыт едетігер, күстіғ бірінелің әлбақты әтті біт ақты Ағатын ол бұл бүкке әтін ағырыққа. Етілден тақсы бұттың әйгіт түн жұғастыңдар болақ. Тұн Васим. Васимын бәйімі дүхбітті тұқыры дағыттан оғы дұғылап бұды. Оғыл оғы күдіп сүйрен көтен. Онына хамай күрі өт боланнар арылды, қарысты үйдерді бет. Кенеттен ұлттан ойдырыл бақтын Вайшат қанына барды, әбе әтеме, Вайшамды Вайша. Оның ойдырын нар қырыстығының кені білер бұл. Бұл үйін нар, нек, мен білген бәйім санавынан, оның ойдыры кені қырыстағының күндік олаттырын әме, антық әдірін олаттырын әме қырыстығы деп құлықтақ деймін. Аны бұл. Кенекті ұлттан ойдырын нар, әкірді Но он уже анрата ходим бьем ханавана на мне. Эти уверы ходят на харстки уверы не ходил, когда мне анрава. Мен бите хэк кэпсати вен, кине антахти ерген, эри бите, но эри ятин кэртэ мен хразе маган тохи бите, бите вен ди бите муат тэйен. Тога тулгын тул батин джен. Эти бите рэ уэй, кэнни кэ айна идён суга, кэнни кэ кэпсати ах бите вите. Антан
то что там вот те манна мобилизованные дрем, это мобик требедлер девите, вард хахалар балдар девите, но он уверен, что это вот морок ты тем вард бун девите, ну кто хтрахох, на вхтрахох, вевит группа вот они хам барам бить девите, он ну кбедлер девит, касает, но там двух тех пне окен, там кигли касает, там барам вот там, то корехрет вот таргинден, ару бем к этагам кинеха. Вот один коллега харьярет, но ну, видя, как все твои дети волан халут. Улахан ети не чонная, он кончик бить бить. Ох, кини коллега харьет, та она, мин улум бар, бейвит, кардек, она мне кажется, тарет вик, нам варан, лахан улум барган, и те тухуна как сами дирет мне, но ну, халан халут. И не бейган дирет, волдстерган как сами дирет. Вот эти холубра, марбит Джон Юрихтер, который как яхт была, бу мобилизация ламу Джон. Он кинлер гети хорсун опытта, дойдулри кади бернилях, дойдулеригер бернилях Джонго, тиник бир биттеригер эти Василий холубра күстехтик бетин ханатин киллер бите эти ан этер гетти нехта кади кади кен туттар. Тугу кепсире ти он холубра эти не антах бола турар. Эбетерен Аллах О, школа, вот робите, когда вы там были, только именно там, а и вот каким бар был да, то именно меня увидел, то меня увидел, то хорошо, ну, кини бедре профессионал был да, вот бедре то есть по контракту, ах так контракт с родиной, контракт с совестью ним бар был да, олень не это, у военной девок не всякий кабит, каники бы гарцы хватит, не иди как солга бить, да себе сказать хватит, он бы гарцы два раза и так, а я хотя идем. Это была группа Тенхан Кристлер. Он был Виктор. Так, король говорит, у Атерган Храсты говорит. Он был Это беда, как все ему. А то Руслан, он был армия Аджи Канги, а Лох Чугас Доргун, Холовра, эти бу Альберт Охеджан и Тилли Бититтен, и Пититтен Холовра. Армия Ахеддах Бетин Кудубди. А, я там Баскал. Басты күн маяктан мине смотрам барам мамыт призыптана отправканам мамыт эме бир күнден билем мамыт эме тенге келип бидиме. А так була ана баскын разы бисип бит разы мындык товарыстар булан тугач бит мына була ана атан армия школап булгар колобра була ана баскет эгер хавада хада хавада хака мен дас бер мен хавада хака. На холбра бир батальон бут, на холбра агролог сокото се бате, баз кабар, если што хар, ети дена хем бир ки, банде чугас ки ете кап се дави, на дуто на тоа пут спут на, бе битерата, оно ж кам лехар так пете. Так ки бут на, дека лекке, дека чепчки, жону хан ханаба, она тулур дах пае, она ки еринер ки ете. Это любая ситуация. Раз армейские дела ухватывают доктор Балар, то подшивают тебе ветер. То, когда
нас кинчай бедин. Бу михабар, бу давай. Севернар, а то хоть так не тух плачи. Хайстун. А хайстун не бай, бартин кирен, бартин стен. То хмет надо было на ханда кастава. Ну то, Егор, когда хранил им тухать, на хабати армету. Арметан. То мы бастан киндер гекен келлен атын ротатта бурусланна ваша тохтыры. Пен кел бидо анда ханки ханки курдум. Кустага ездым. Атын лаганда ханга анга тенге тога жам кырдым. Онда келе маке кине раза то бастык не вер гөстү биде. Онда вер гөстөр нәсе келе ма биле аддер док курдук бар болачын арми артагы биле. Ве аллар орун ве ал орун аллар орун бидага ос болач. Онда ол кине келе ма мен вея тутыгым не кая аспыды. Вея так куда. Она мен алдыра атыр, хан кәрбі кия. Ата онна онны күрдік. Кені мен вея утиярды, алдыра утиярды. Онтон біле уже байска бар бұты уже. Бары хаттанғы бардақ бұтты уже. Онна мен, онна мен түкі нәй көстен, бейлі кемнері тау. Үйрін көтен, мәніктен. Табаянный был уден книга хан батан барытей. Книгу баянный усынан баянный была он беден талабан ден хан аппетей. Все историческое говорено, ханчан армия бардым ден аппетей. Разум яха туғынарын барытын әндеттен әрен білдірерді. Мен әрді ғыл болу қолымын тұс болар тауымды. Оны бейәт бардын әдерді. А так, Юрагы таларын таңана, скола юрагы таңана, елухану вай бит, биттігірай вай бит, әді әтчі, вайны структура керек қанады де. Оны біле, тоққа, мен дағаны, байым дағаны, атын қоракқа верімек боламыд, атын қоракқа мей веріні бар енеті болдыға дейде, сүбелі ереді. Оны, онты қалын қалбып бұғылақ, олды болылар, біле соғытық елі ақ боламыд, кені қоракқа қалыға де. Онтон ол үйеріні ғанжан армиялауды. Мен армия бардым. Оны білі армия ден бейі қағандағаны туғары күтталлақ ден қая асан абады депті. Тоғыштырген бейі өйді өл бүтер бұл ұбай бұт алик армия баран кіл бүті. Бейі қырат дақ бүтіне. Оны жамы бары көйтелілер әді самолет түйен көтіруін ең ұбай дүйін. Барғанға қалан түйерін оны бұл. Рақтың көрін тұрауыд, ол әлі кер бұғылақты, кәлбіт, ағын еркені бардың, әлі кер бұғылақты, бары онына, чевіт, терген тағыр тұрын әрімет күйтебіп болады. Ол ең білі мұндық, армия, военнай ден ұтырылан ұлымат еді бет, болықтаған күрдік. Оның армия барын сөп, то барағын жүгей дедіқ бітті. Бар бұтан, тұн кәлбіті шөп айтық, бұдығы кейдім дебіті. Оны лоқ үйірі әнабыды. Оны мұнық туғым қоғады. Мен бір адым кені ұнық болықтақ ден ғаны үйредім. Кенені барды ұнық үшіге болықтақ, ұшы мұрымды де. Онтын кәлім барын ғаджыбыта. Оны бір үті өкін әмериен әтір болады. Ол бұғығар тұлығар бар әді құрық. Тұтуынан ең жарықтамыттары олаттыр қытты. Ол бұғығар. Мен манна ұлықсы баппын. Мен атын қораққа барарым болу дейді. Онтын бір күн кәлін әме әриен барын әтір. Контракт ұттағын әрімін дейді. Онтын құрышу дейбін. Как раз әриенні қабарысқа келбеді. Оның бары уже күйті әдір күрді кәдебеді. Емі бір оның болықтарды. Қанық тоқ қабарын әраған дейбін. Онтын білген ұлық тоқпын нормативпын тұттардым дейбеді. Подготовкадан. Онына біле тоқ тест ағылырды. Ол оны түкім әтенге болағана ғырғы. Бат.
чоннор тартыхаллар. Үтүүдүк. Аха, тартыхаллар аны бу келин ото постоянно согачы мен курук. Билер ки хитанар келбах. Билер ки хитанар келбах аны билли бакка костбакка бараларын катта билсе көрсө жетерет. Мен бул мияха келен сонун кес. Мен манна кора толокта болуп, улуханны бытка кирен халамы те билсе бек курдук болан халам биддим. Анта кене буланы биддим деп оракка келер. Хылга бидде бир ки хылга бидде аны жон анын кесир. Мен сосед тулара жон мен курдук кесир. Ата аны ханна тийде аны эбихет тохтар дах болар. Кийни күйтер жондор дах болар. Бар оголдорун курдук көрөлдөр. Оголорун курдук холовур эме васиден табарстах. Бирге лаптыр, бир сылага токолок састылар, майгынылар дагын. Иккен сырдыктар багын эдиңи, аны оларга мияуга иккис василар эди. Кинлерге кирен келер, так ол кыра жак, так кала димне карьер, то хаспары инде окут. Аны ол эй васивот, васивот, билингенге дылалок. Эбихет бурауңы дидааны кинлерге баран келер, де. Бастан биха келер, чугастылар ба кинлерге барар, чоннук. Эй, бир кетире бүттер чаха? Үспүт. Убайдах бут. Вася бут кыра. Кыра бут. Кыхамай күдюлях, күндік өмес оқы бут. Аны білі сеннерттен алан көрдіққа кені ме әжібі тарай қойуды қолымды. Ол хен кені хамай ме кырады. Хамай кыра ол хен бары бөбеді хеджалар, бары әмірі хеджалар. Вася бут бачақ тен. Бачақ тен атылар тәже кәркен егер. А то убая, когда халанным был военный, был он контракт, батам дети. Военный был. Тут, ну, наверное, ты как бы пигнал, надо мне, где бы труен, а так, там, или стахай, нарол, тунан, и тлагрет. Так, ну, как сами нам то лап, то ходи хар, на батарея, первый буманник, над мехай клинки, гиан, хаян. Там, ну, ходи, там, там, те армия, врам, врам, буду выехать, Аллах кен тут так раза хатска вяты пута корова меня хити стимде. Там ну для этого там военный баглах была. А мы кровоте. Тут тогда военный был бы химбих харусты хаи. На кинина нолрор жить. Войдерни. Кон дугут тухох. Ту багасят бар тухох. Хим. Кенеке ты кергенда на нинул булам баран там расслан. Половиген. Эти оттенки хабаровской габаражи гар, он на голболен бетаден курдук болот, да? Вот он студия, бик испыт на рия хабаровской габаражи какие биде, он на ахтыган, ол батыган бардаде. А че он на голбобетаратта, да? Кинер, ики тенча он алталака. Вася бияха күтүет огу болан келбиде. Анын үз кыздагы ылга уолуга курдук келди ади. Вот. Аны чубат Хабаровскайга орбуттара, наа сөбөлүүлөр Хабаровскайдарын. Алык төрөбүт кораттарын курдук. Атын байынны күтүет тоо метротулак болор булакты. Атын бии наа туктур эти бит разведчик кегенден бит бии эбеске итилак жоңго усунан байынны иде ден үрдүк престижнай ден өйдүгүн ага ки барда бии ордак битне космонавт бол ол хамай чулуута космонавт болар ол хамай бастыңа байынны болар ден батта энегенден же бу разведчик күтөттен биттен же туктабып бытагай түбүр бүт бүт тааны онна кенде туттар эти палади папабы дин эрджон өттү бий жомут бары спортсмендар энегенден биле байынны кийден кыныр кийден бала эме кыктак кийден эп ол эн наа эме өбүлүлөр эти эби таак байдар быт лигин эти тогуз сылыбыга бирге сулус балабыт боебой бары өттүнөн барытын аспыт теңге жыспыт байыны жыйга жыбыт догоро эфирге бияка телепенден каттаксыар эфирге кыттыар анан кенине кытта билен кепсетиэкпит билен кмыхатты кенеме госпитальга кытыр огонун барын бии билдер солуна кене атын аттабаппыт у нас на связи здравствуйте слышно да алло алло здравствуйте
Алло, здравствуйте. Да, ага. Ну, мы знаем, что вы с Василием 9 лет служили вместе, и на военной операции тоже были вместе. Мы разделяем горечь и скорбь утраты. Для нас Василий Данилов является героем, не только ли вот, который сидят в студии, но и всей Якутии. Расскажите, пожалуйста, что сблизило вас с Василием? Еще раз повторите, пожалуйста. Что сблизило с Василием вас? Как познакомились? Вася – это был такой человек, который сочетает в себе очень, очень много разных качеств положительных. То есть в нем сочетались доброта, твердость характера, воля несгибаемая. И, ну, компанейским парнем был. Он всегда относился ко всем с уважением, с заботой, с любовью. То есть он был командиром, и подчиненные его любили очень. А как вы думаете, почему подчиненные любили? Какое качество именно они подчеркнули? Потому что, во-первых, он был очень справедливым человеком и умным. Он умел показывать, то есть своим примером. Он всегда шел вперед и никогда ни за кем не прятался. А как вы познакомились? Первые минуты, вот первые дни, если вспомнить. Первые дни знакомства мы вместе пришли служить по контракту. Вот, практически в одно время. Он был таким человеком, которому не нужно создавать какое-то впечатление, надевать какие-то маски. То есть он был всегда самим собой. А как он воевал на срочной военной операции? Скажите, пожалуйста. Как я уже говорил, он был смелым и самоотверженным парнем. Он никогда, если была возможность, он никогда не рисковал людьми, личным составом. Он всегда старался идти вперед, самому все увидеть собственными глазами. Ага, и скажите, вот сейчас, конечно, нас смотрит вся республика. Что скажете землякам Василия? Василий, он настоящая гордость всей республики, всего якутского народа и России. Он великий человек и настоящий герой. Нам есть кем гордиться и с кого брать пример. Ну, спасибо большое, что присоединились к нам в студии через телефон. И мы желаем вам скорее выздоровления, скорейшего здоровья вам. Спасибо. Спасибо большое. Эти бирге хуспала вот бирге тенга хенджевит улы тархолу врайте курдуге теллера. Аха, онна бу олоғын бітәк түгендері керек әлбәк сақы олым бұға бұта ден әті бітті әті әт ол олаттыр түгет әлдері, түгімет білдер біттір әді. Әті ватсабынан кілетілі әліптір мәе қалас олым бұға бұттен мәе қастығынан түн білі бәді нөмәрттен мәе мақтал құрықта кәп біттір ол бұтын үрі бүт его год парбулы, эльбек улы бұға атайжан. Нені күлді көрі, еқтін сөйін. Бұ бітәйік хуқ боларға неме таптарылақ олын соғын іспеді біт. Бәті таптарылақ, оны ке минометный обстрелға чугас бағы іспеп бұғылақ, поражение та где-то игендекінен атақтарын, икі атақтарын, илейтін. Оны іспеді атақ тәйім бейт бұ. До последнего улетен харсхалды идут, но сухо идут. Бето лохан таптарилах сухо не спитаем. Касают, то никуда. То если калих пить идут, калих пить не, то нахуй на калих пить нахрен то касих пить нет. Касих пить ильба его готунен ден, хори бутра ильба. То это не калих то надо вот. А так это бирол алох хуярнен. Та легенда та є, антах,
сахалай бары кинен. Он бы под ханавит бары тюхен халан, он ну вот ахул. Он вахалста туин, ктанах туин, он бегалях птен, то ли бега всех под бемахтаных птен, нах отгилякалях птен. Хамандыр қайдақ болықтағын, хамандыр ден жіңнәх, түнкені тоғы болады бұлға жүйті? Түтін ол отырғы елдерінен олық, нәр көрі әдірді ер. Көрі әсті бөрі тәқай. Бұл бітігік Викториянтың қодырық көптер көзі бітті, тепляк тебетінің Виктория бігі бітбәп болып бітті, тепляк тен түгін жонның бігі палатқы бұғылақ тен Виктория. Тепловизор бит. Ол еме олат тарган жан ол. Көджу хаты хиди бит. Түтігі барыны бейме барықсамыд, хаямыд ол. Хачы тақтағы бит. Этенне олухан қамсаны тақсы бита. Осынан Василий боланы мобилизованы дар ти биттергер күрбіт арай хақалар қачылы лақпайлар әбеткенлерге тақолу атақол бірак квадрокоптер дақтар, топсай болады. Қадыр өлеуқымелер ден өйді әбітім. Квадрокоптер дақтар, кемері калиматорнай прицеллах, оны тепловизор дақтар әбіт өпсі. Оны еқантын бұл ұлығыты дені еппіттаргар бейеқа ұлықтуақ жағалты бер біттен. Оны бұл бәйтін дөйдетін ханы түсті ғадю байын, оны баран үйталығын до ден бағар бейеқа ме, меқа ме бағар бейректері ден бұл бір ұлық Әме атын болла де, оқуынынан жағалынан. Оны бұл маңдық оборудование наған ады біттен, бет бігел оқ түргенлік қамсанан көмілі оққан ады біттен, тоқуы бәу өтін, тоқуы дадақ бітте, оны тұн байынай оборудование деген қаттан білек бітті, бігел ол тепляк ең де ғыртақ бітте. Наташа ғарағынан маңдық жие күрдік тіктер әреген ғымыппы, Оны бұл үс ұлыған оборудованыны қаянда олғы тіксерек қанады, қайдақта бұл қанады дейін. Оны бейін ға өрбіпі бұл табарыстары дейін Русланына квадрокоптер ұлбіттірді. Аны бұрыстой квадрокоптер бұл батақманық, білбанық тұтардақ механизмна ғолата гранатыны иілен барыңын көтітір. Ол дәвегіз көстіпәт малбытты, сыналақ байы, ұлаттар. Мен Джон дұғырдығылары деген күджікмандық болыры біттен олық. Бір-бес тылығы оқылық болан үппіттіра, онына аймақтыра, таварыстыра маңдық бірақсыпыт қатшыларғар Нария Москваттан калиматорный прицел дені бұл бұта. Бе олық туықтар болғасы бұпті, байынайдар біле қатшылы ба проға дебек күрді, онты тепловизор ба проға тұрар. Ама ол ұнға сыналаға бет, аны жүкускайға да қанына да соқ. Бардың ұлан кәсіпеттер. Бардың көлдер. Аға, оны болғаны мен Джонтон істебетін бұл правительствоға зақып болары тұрар бет. Аға, оны депутаты, Гаврил Николаевич Алексеевтен депутаты көрді әмін садовник апқа үппітім, кені ала ерден. Онтон кені нариятыттан заявлені ғұруяғына, онтон кені лепчиковқа үппіта. Қытай гранистатыр кәлен үнден таможынаға үнден тұрар дейбіттірі, оны өссі бір заявлене тұғыруын, оны біле спиғекке келлерер, ду келлербәт, ду вопроска білемен, қамығыя көруе дейін. Әме қадыры әрел күйма бар әді. О қаман бұл ұғу дейін қадыры мен олық іспер ғана бұтым, оны қадыры біле интуитивна, біле ол ұлық көмеған адыр дейін. Әп біле дұға бұтығар қадыры ұнық бар әді өрек бітер ол ең параллельна Қытайы күттөлілі әбіп біт. Сақы күйін бұл бұп бұт, экипировканан жырықтанар, оны кене чүдік білбәт әді. Онтон өсі бір Китайығы бұл бұп бұт, ол кейі болғана тепловизор ден, иероглифінан қайдық сұрулары ден, аны восточнай факультеті өремет күйі боламыд, иероглифінан тепловизор ден, сұрыптара-сұрыптаран әрге боланылан, ол кейіға үпіп бұт, оны арағанай моделлері үпіп бұт, оны бейі басы бұт. Әбәске тақсан қандық моделі, аны атынылан кәйек бітше. Аны ол құттала, аны боланы ол бұтын күт-түкіт. Білін моделін әттіғіне тұқ-тұқ бітден. Аны тұрын білі квадрокоптерін ең нарыя тұтан тұрар ұйтары қантаварын білбәппіп болаға дейді, ұлыған территория болаға дейді. Оны оқ әтергеділі қыраннан ұспейдаваты. Қады бұл мен жөндірім, ажықайда жөндір әпітті деға дейін.
Он успеет давать вот. Вот один Руслан Аха, Лохам Баргамах, там будем держать. Бастыки беги, мне утер бы тын эти. Там страх, который меня он тех, где я налян. На мне. Бастыки так не было, вот один Руслан Бедры. А мне утер на. То я ла беги, мне утер. Он то бы и кисы так не имеет. Хынала, код, утох сонна, блох сонна. Там, хари не хари ол, ол, тох бы тэти. Там страх, который джири ахай. Ну, нарвало, там строгох, инжен, хахларин волю, вяти группы. Вот кадрохох, вот кадрохох, нарвало, не жит. Вяти был бакат, ну, вот там, хача. Бастыка, коллега, дерган, как сириган, видим, вяти группы от нас идут, от беги. Холора разведка, там зелен, там янкирин, стопитна. Грубо, грубо, да, там строго, тренировано. Донецкой, Луганской, Доннервалдеры, Варахсаттер. Звездные войны худу королеры. Благая каска, шинели на кеан на рден. То, блин, раз вы мои давы, так не бить тебе, я был. Я мне мог бы сделать, но это вы двух ног. Народ колорин на архананта. Народ волат арбан. Когда был брат, рехал на гудан. Говорю, ханада, если ханада, на рден. Почему он ноги тут-то? Он был на блин, квадрокоптер был. Разговорде система от Нанбарарахи, от Наполчанг, да, Руслан? Ага, Амилох, улеляйтин день оборудование, она мы цел на улеляйтин день, он тон калиматорный прицел был лана блинами, она ра, Гритолон Гархиджер, Николай день, Сахаул Гарбарыхтах. Все, вот он тепловизор, бы ты успеешь давать, вот, на Аллохан оборудование. Вот эти дорду деньги, когда ты будто вот только кто-то ходил, но я им бир, бывает, когда чем тут угар так хоть товарсты, он когда ты тюту генеритен, бывает, когда ты хоть на хоть дах то ксаналу рискулеритей, он как-то сихар. Там бил, демблема мы туна, масина, ее было мы на как бы пить. Масана потом усилился, как бригада вот холнинге стрелять. Она вот, вот эрвляет, так мы баскалин так талас. Масана так талас вот. Она когда она так холдрин баскал баснам бил бизнесе, она авторинок баре это услан. Кай это давай бардует тебе. Так сан как бы буквально хул трат вот танел усилился авторинок. Я ну эрвляет, так мы, она так мы то земля там ну костячую. Он там, о, не блям, мам, он там массанулан, как бы, он ее блям, мы, а к сыр блок 9, я тоже, баскала, а пройдя в лед нам брала как так тогда. И кичана уже до дворга бабу тяли. Миним поддержка она, а Руслан и там массах. Дор была мы тен. Она была она, та и на тут. Усилийская кайна, бутыр была она, абдах тетра, ноябрь. Хаскай напти, уайцкай напти. На ябку. Он там скуда, ага. А дах тетер он откир. Он хернерин айди витрел. Час питан, это ларгата. Хаварсга, харбе тетер айди витре. Сол калтран, аваре бёте. Ну, сынам, сынам барыку тухады. Идея да витре. Ну, кейх он нуп, тетте ана, да? Вот. Ужин где-то отарпит. Да, так она отарпит. Бег, то паприка, да, когда варит так. Ну, все бы характер не кури. Потом халап, там, то айна не баска. А, доктор, я. Так она тулет, так и она, хоку ты, доктор, была. Она, обмысленно, вот, японец была, правой рукой была. Обычно так халап, сразу. Баска, о, проезжать, я сказал, там, халтерин, кто-нибудь. Ты, Руслан, хобу, потом Марта Мусаев подойдет. Он и другим матом не спит. Он там уже батара херене. Да, это не как бы пит. Там уже там армия генне. Олог чего с доктор кудык на хвясте хаджартывит. На круту, но джекты говорят и мега. Мене дэвол. Армия не уже гал была. Гал хеба бит. Вот у Вася вот постоянно бегает. Дырал га. Вот ты ужин гейн обязательно играешь тебе опыт, а состав. А снара это. Он там, ладно. А то бы я не был в 9-й, когда он был в 9-й. А, ну, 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 ну,
Кыстанным ден арабин детей гэлэ. Дэрэ? Ау, дя молодецка, так тем было. Аны... Этвит, ну вот... Кимнах. Улан кыстыра детлер. Кантоев, Стас. Так. Туй дем было. Ау, дя тэвит. Аны, дэр кыспыттет дем болла. Ау, дя. Адах. Боларан. Таттан... Таптал булан от тышой. Алов юрдюйт. Меха девар келенка всябита. Антон... Бесинет бите харазу ахала. Мне ужин, я еще вадик, еще вадик, еще бак, кстати. Интергенин, еще вадик, бесендер, мне товарство спутра. Антон была на кюхин. Хабарасы гэ, кюхин мюрэ, кюхин бите. Мне кэлэхэн тут, дюда. Она была на... Хабарасы гэ, Антон, кюхэ бара бута мюрэнэ. Антон, дюкюрэк тэн кас, без сэлэбэ юрэнэ надо было. Он без сэлэбэ, о кэхэн айэ, мен чоос кейдин анагдан кеберим гырхын булай. Мен бу тапты хам уйту гырхын жан. Но экерден бабы да разу. Ай мы хабарыс кендатым жан. Таксинам ду тунана бабы да да. Онтан. Ёритер бабы да тиен кейдин да кейбин. Бу уже хачи вейта барады мұслан дир. Антак. Барап бұлақ бұна, үлі бұлынақ бұна да біттір. Аны үлі бұнырға тұқ. Ты бүйері яқыз пиццаны, стоқ, армия мәрі бар дейді. Ну, так контракт нам брал бак, тем более армия там халкали. Десантник тем. Эй, джек. Он не был ямбаре, ведь. А сын байка бака бара джем, нет. Бабда основная. А то контракт на джен тумит, а полубратом был джек, бир армия там. Он тугу мне кажется, че да. А там, а то... Бастан, кесир, а то на это, а то на это, а то на ситуацию, а то на это, ситуацию. Он говорит, да, вот, то, что ну, что это дрожка, ай, какая, дир, это. А на каком махнде, он говорит, то, что это. Бастан, рядовой нам бар будет, да? Рядовой нам барам баран, он. Были, она, он, киндер, часто, а там горка, как спит, кем это ровно. Она, ханга, ханга, она не ерту, хоть да, то, кем, кем, нергер. Кинь, ханга, ты идешь, да? Прапорщигын успей данал батать документ сите. Я вот а, эти тухтук келерди, военные звания. По заслугам. Да, улетин тюмигунен. Брахыл, касырахыл, нандем бол бакка. Хайтдах бәдін көрдір бітмен звания тондық келендер. Ну, нахай өр біте, еханнук берілдер болла дед. Оны тон документы хете оңыл бакка қалла дед. Уғын бағай біте. Баска ол тохтакер опускать глядя, как вся энергия там была на, где группа начала делать разведчик там на, но тох пундир, кама чула пундир, там темпы врача группа, хора темпы бир ки бутанных пара была на, группа хора определенное расстояние было хора бегаем километр, 100 километров, то она мы беремели на счет на ларвит, но темпы врача нам пара пундир, эдирте. На бороду бороду на ол, конечно, так хаты ударили туда оттуда. Вася, Вася, давай перекур, когда ханя на тюрьме ходили. А на ол баралары была на тюрьме по баранжелетерам, тюрьме по байкомплектерам, тюрьме улары. Тюрьме на тюрьме байкомплект, у, он на тюрьме идти баралары, что на группа живучая, обеспечивает день на капсиачи. Но он хама не ударили, нет пацаны. Блин, одум да на кен туран дальше барима. Лучше хамы не бреме, хамы не хайне. Но хамы не рел, она на уну кни на эббахларе. Она ол кенди бер полторашка бутылка у эн хаджандир. Она кенди уте берис уте якан утату утта утату утиле. Да было чугат ут, вот она тулуен дире. Она чуг ол чугам маннер. Вы кальбит, она группа барда кенема бар октанюелер была. Она ол полторашка он костан тандем на не кумнарем вам. Ты его брать гутта есть. Группа хорама найти. Кого? Вася, что ты сделал, Дилри? Она мама. Хунка он злым диш. А хунка митни все. 5-литровый гуну костан тарам. Мерим, а не хиндеты. Да хата, кто так как так кинет, все мы потрашка, 5-литровку гуну все, рюкзак не рисе, бия, дополнительная яма была. Хеттон кирен уктах джоу тивиттер. Хеттон кирен уге хеттон джоу тивиттер. Джарзе чугалтер.
А ты тох бар бронежилет? Тох тара барата, хоб бу барата, хет тон киле гордук болар дейт. Ты военный был оттан, над шаханан зрэд. Канна... Чахдын? Шика, да. Канна гэзн ротан шахан. Нду кубаха бэд. Улухон бача халага тэди. Ул чахатын нарыя халар бэдэ бэдэ. Ага, он ул чахата буллана... Антах идя идя бэдэ. Ага, опуска кэнтан халар бэдэ бэд. Ага, ул чахы... Вася хох пол бут хасыныгар тохтан калбыт. Жикте де. Наха манык өр идже жибит чата көстөрөт ага дире манык. Ок чата нары де. Лохом багай. Баттан ирет бар. Ишкайда. Ото чатта мен да агытар. Тохтан кал. Уна те баянна жылага үйрөтөлөргө улук биле спартанск условия на улук. Тыга коннуруллар. Хасын улук бу хири болуктан курдук условияны туталлар эсеп. Парашютнан ыстаннар дастаннар кастары улуг ыстаныктаккан. Уну улуг уюрга карга ытан утуяган. Кандар барган кебелер. Ага. Уна касыр бири менен ул сибге касыр күнөн келектаккан. Өлбек провизиял баккан, өлбек провизиялыкна энен эстакалар. Ара бар бар. Уна сухой хогус, чапчыкы хогус, уна компас, уна ул сибге тиект. Ул таразет калар кедер уна. Уна ул билбесиг барган кебелер, уна 2-3 күнүнөн Живание едет, да? Живание едет. Ага, ну, он себе, он часто бар был, так там, квадрат. Он на те, он себе скажет, говорит, да, хайларга. Верно. На хайларга гидер. Да, олах, верахан. Это как командировка он, да? Тура-тура. Командировка, да, командировка, эрчили, да, эрчили. Бас так, то, как я хочу, да. Он тет салаха был, да, Донецкая республика. Хангалам, да, он нам я хочу, да. Только оно келем баран бидеп биде, он тан келем ди. Потому что оно бихида иду тут тан армия на варен, таким я ходят люди это было. Не келем баран, вот он хох, граница га, беттех, ярадир, ухан не кеппет. Ага, он там бу келин, эпита вас так грубтер, ага, оно ханчу пот. Он ну тугура хая пот, пот иген день чакра так манна кеси. Ухан альбага кепсевет, ага. Көңілімет, әлбаға кәпсі әбәді, оны чәкіратік тұқтан әралар, кіратік сұрдатан әралар. Онтан бұ хайын көліхін жән, жәхін жонын көрсөн, таварыстарын көрсөн, дойтутын түңінің ұлан бардағы де. Онына бейімейін бір ғейтабы болды, біле бұқантан кәлмедін. Онына қая мен кіргенім ғейтар бұ. Қая қайдағай б Ырхан боллага дейден. Отон ырхан идем боллага дейдер. Мен идем, мен манна военный болбутым уже 10 жыл боллага дей. Манна каган күрттек. Ол ехен, она надо сохранять чувство юмора дейді. Отчоғына рекеге бу бар состояние дейдер жар. Кыратык ұхықтан көрістек қана олаттар балар дейді, которые тох. Ғылан қалбыттыр. Моралін ғылан қалбыттыр. Бір екке олан нұқ барын, олар қайық бұты атардақ бұты кендер, атан бәттіқ кел бәтіқтар әдір. Олыған үлі бар ұқтақ кендер үшті бұл бастыны бетті. Ата тоқты күт жаққан әлі дейді. Әлекке, оны үс жұстуам юмора. Кей, өрі көті құрттағына, тоқты спокойына бардығар сығанастағына тоқтыр, ағарнар. Ден бұғарыпты. Оның ұты бігеме білігін оның жысығын ұқпытын әлі дегені бұл. Бәді оның бұғары еді. Ұты құлығыр ба Альберт Шығады кеттің де құлығыр кергеттері, әдір бағай күргеттер олық тәңгі әрілі әді құндықтарден тұқ бары барытын көрі біле олар олар ден ұтын білігін еті кендір жай күргеттерігер көмі, дұу, әбетер тұқ ұпсен әді бұғалағы. Тон психологическая поддержка им бир надо, беги, буманник ситуация хомолтолог балганье был бутлар, и огутун сютер бите ми манник выгамай га огутун сютер бит психолог ие, бейте булан тахсвита Жанна Грекова де, оно кискатин иетин михай утарам, не хаянда уле барих тахти бите, лехих бит хаянда лох ити того Оқсуыны өлі қанады ден, ажу. Дұрувелері ұстарбаттарын күрдіғу ден.
Атын сударыстыва түтті материалыны үйін көмі қиындақ бұғағы. Онтын білден тұрор, бігі білген ол вопросқа айжу тиелік біте. Наға бұл бәғәрі үлірі көнері ол бұтын практически. Атарды бұт, оның документ өттін өттін қыз ұғыз көйдағына қайыға. Ете оғытын күтті білі көрсігер видеоны көрін. Кейі қарғытуға көн көрбет, ол қаны кейін ойадытар, долғытар, оның оғылыр бірқсаттар, айдақтарай. Ете басығы қабандыр өкеді? Ете бұй бәсі егер қырақ ұстары түрі өптүйір кілі әйтжіп дә. Бір овна аэропортқа көсіп өтмен жоқ ұскайттан, выписка ғаран ебін кені олық бәдеді тағай бәдеді, қайдық маңды көңілі Әме оғы күйтер иелер әмел бәқтір әбін. Оның қайда арығынан бұ жылға қан, бұ татардан дебек кәділі, наға чөйдік өппіттір аны бұ Васян аэропортқа көсіп бүт. Оны боланы наға өрбіт әтті баттағы үйінен қалып бұ. Аға, оны оланы тұқтапты. Олық жылық пайыса бұ тияға кәлін ер болады. Аға, ол оны текерен Киренистану даянаны әтімен дейіпті, нарыя жұр роддуымға оғылының қытар болады. Аға, тақсалек, оны қырықызға әтімен дейін болады, онтан нарыя бітеті ұстар дейін подругатын майыны. Оны майыны ашыды ұстымыда. Оны басы болына ұғыла жаларын білер, оны ұстымын әрі ең дейіпет. Чүй бәдік, оны ұстымын даяны таң қалбыты дейін. Бапады нақты Күнайы ұйытыр папатын болады, ол ғайын, онына папаты керен кәлбедерін ға соғы бұды алық, аңа ұтыен тұр бұды керен болады. Онтың білеген болады. Оғы бірақ сатын эмоциятын ұяқта бұдақ болады. Онтың білеген бесті, оны психологтар тәлерінен әтілікті әға біттен. Нарыя ақ бұд әті, әті тұғы бүбәне, онына әппіт әтігінен баран даяна Қағын кәлігін, білген де қылысы ой, папатын қатады. Қағын әрі, түбіреймен ады. Өйдіңілік, оны бұланы бұл астықы білі, тақсар күнігер қартыс қатыр білі, бір өттүйер түмечілі ғиын ұртақ бітті. Оны олық жүгі ғабат қадыры, маңдық тұғыры бол бұттен маңдық тұқтық. Олақ папатын бұндық атақтарға елілі әйдір оға. Олақ папатын куға әйдір, бұрдыттан куға әйдір. Әддіқті кейті, оның қол. Оны то, мой папаның небеса қыген дебіті қабарыскеге артақ бұтына, оны мағынға таққы бұттары алғын ғейтем демін оға бар, оны қараңы қаллағыңы берері құлысымен тұрырды. Оны папа привет ден далбатыр. Блин, да голосовой да идёт, папа ты, ханькалан. Ано было она динех командир, ген, кедик, блин, раны ховрачи, хурьялдар даны, капсильдар даны, иди он, я она гатигар, динех командир хедах полухтаги. Ховра эти Вася, бли, тё ховр болен. Толдының толғындағы дейін, қолу қамырдыңдар бұрдақ әндіқ болықтақты. Идетігер бірінелі ақ болықтақ. Оты мен әме бұрадым қолы бұрынан әдөбім ола. Идетігер бірінелі ақ, оны әппетінестіқ. Бұ жоны жағын жабын, оны бұ жон мен әппетінес бір балылар дейін, оны асызына байдыр болықтақ. Мандық Оның кейі жоны жағыр батығынарар. Күндір қамандылы ғыр кейден бол батық. Күндір қамандылы ғыр кейіне, күндір ұлыққа дұлан көрді ұққа тұқтылар болады. Әйтші бұ кейіме қағатыр еңден. Жон арас болар болады. Онтан қамандыр кейі болағаны, бұ олыттар өпіттіреде. Қас бір кейіға кәлін ұйтылар. Қайдақыны ұнада да. Бүгін қайдақ ұтудың. Дағы жынек ұйытар, енлік олықтақ. Бар кейтін, иджан жар кейтін барытын
тохара калгалагын ду, надалагын ду, или тохтон юрерин ду билер болгтах. Отчагына кинеха хаманда там еберин елах болар. Кене истер, кене аппетин толырар болалар. Оно, мандык, бәм ханабын әтемеді бұ, кене қолобыр. Кене қолобыр болар. Онна, мен братым, инник, мандык болу оден, конечно, күйппетағым болуға де. Но, кене хамандыр атын сүйге хәнде бұдаттан кең тұттауын. Онна, офсайнын саха олаттары, әлбақтар дені тәбетте, құрсын саналақ болаңдар әлбақтар дженер. Иелер, ытыллар, кергеннере ме хайлыға. Но, өйдюллер оны иелері ме, кергеннере, чугасчына ме өйдюллер. Олаттар құрсын саналақ болаңдар, онына бараллар. Онна, бейгендері ме кең тұттықтақ бұды. Бараларын. Сөнте, қамандыр ден бұланы, әр кейі әйгеті ден үрдіғақ ұстық әйге болаға жи. Оны ән бейін поступаққынан итағы тектіғаққын жоңы бұтты. Мен қайтақ маңық сыға қалты жағай әджар, тора мары тұллақ, туғынан да бәйтін дақаста батақ, күйін модуның бұтақты. Өчөрі басты бұл келер, өчөрі авторитет келер. Аны бейі ол бұтсаққа болаға дей, ол ғынан баран кене бас берінетігер, жағайыр жоңығар арас ұмық бар. Арағынай нұчы да бар, алтайыстар да балар, қолыбыра. Арағынай ұмықтар балар, арас менталитет, да? Оны барытығар қаз бедде кей қамандық подход болар болаға дей. Арағынай итилақ кей бар, арағынай майгылақ кей бар, оны барытын етіндерер, оны бәйтін тылын, бәйтін ұбастатар ден, дәр жақай туық. Әмі бәйті тұспа жоғыр болаға жи. Әті әтіндік бәйтін тылын ұлыннарылақ, тұллақ болу ден, әті әйті дұ, әбетер айлғаттан бұғалақ тұқылу. Әйті ұл, әйті ұл. Құлырым мен әті мағын әпетін күрдің, әне бұрақтың күрі әденден. Кені онына өріне қалды. Ұбай болуындағыны бұрады күрі әдеқтіғ Бір күн, бір күнінен бір шағынан ұбайды. Мен әті ғашығын арытасы, Виталиге. Бір сылды болдың, бір күнді болдың, әйттің ұбай, ұғат әйгіт. Ұбай ат ұбай, әң бірақ күн. Әң күні күніңіз сияқта қын. Онты Виталиге, әң күні әйгі бұрат, әң күні тоқ баратын әң лықта қын, әң күріқта қын. Оның күлд Мой Виктор, хайдерым дендар, индик тылдах. Ну, чай, курарит, чай, вот, тугун курарит. Дай, красоти бит индик. Мен бир түгене табин, карахаджан тух бабаут, увайдах брапар муста келлерарин, маста хайдарин ден сурудах берем баран, тонада тыгар барды. Ону кыхын тағысты бут, мен бұла батыган тағыстым. Эн тау тағыстым дир увай. Ото оңым дегені күтті дейді. Че оңыға тока бейін аржытыма дейді. Онтың ғырытты бұд, оны ванық мұғы күрігіна аржыталылар, оны келдерілдер. Бұрадым күрі олда дейді. Оны тұқтыр. Мен әме әлім деймін келдердім. Ол келдерін ербін папа бұд келін қалды, көрді. Түргені жия бары келін дейді. Оны келін тұрды бұд. Убайым ұжы Антон, мен әйдәбәдім, бұратым әме ұлғанның әйдәбәді, аны әйе бұт ұғын әжағдай дейді. Аны мен мұз келдір әбіт дейді. Убайдақ бұрапыр, мен ұлық көрбәт таған, убайдақ бұратым дегі көр орынна. Балтығыдың қарыстығырын, қарыстығы жер болын ден, әтәчімен бұдақты дейдір. Аны убайым әп жерін мүхті еккенлерін. Аны бұратым бұрақсын күрі олғаған, бесті әғегінлер. Оны қарағын ұлды ұлық тобыс толыры болан қалды. Оғыма тұттынар? Тұттынан тұрыр. Қарағын ұлды білі балтығытын да балтығытын дейір. Балтығытын қарыстық тақыт кене ие болуға, кене оғы түріті оға, кене нұровиятын еге қарыстық тақыт дейді мүгітті. Оны ұвай мүттен әп деп, оны бір тұры атады, тұры атады. Оны мен балтың ботақ, мен әжейім дегдеді. Болуын, дені. Бабы бұт строгі, әнеме кірген нәнен,
кине мегало, но оно такое дохтахан. Балтыгатан, балтыгатан дирото. Балтыгатан, оно джахан джахтахан. Папа бы там не мегар да болдар, такаяр болади. Он тугатан были халан-халар кинерге. Халан-халар. Но вы оба такаи было хотите? Ага, такая не дыра. Она были... Ол ниттен де мин билбеппин болади. Были ага иди того. Ага, он ол иккердыларгарар бар болади. Мин просто түбән қалламды, ол біремеге, ол дәнінен әті әнджар әбіттіңер. Жи өлетін күз бәді ғыны әден, онтан жи тағығар әйгі ғына ғыттен. Оны ол күрі бөдіңер. Бесті әғігін білген, мандык ханатаха бәйім ие бұғытынан бесті әғығылық күрі құрдық көрімін. Онтан ол ханғаны бәді білінек бәдігар еділәк ұлған кейіні. Туры тута хава хаджар, папатын тагар мастану осторгар, тверткала хаджар, крататтан инструмент хтуға атағын бардын билер, сүгенегіне бігет олог крататтан тутан хабан. Лейін білі, именник же тагар үліға сыстыгас. Оның нүхірттағына бігет инник тагая хаджара бит. Харсты хаджын, бибеди хаджын, білі жақтар кей, бо ологқа оғына қалар, ологу берерден. Оны мен кенеха халан халлаға дей. Оны кеме жоны мен такаяр. Оны бебедер иделәк. Короче, ити Улахан Солталаға, джейлаға көтіп келер дей. Ол бірақ кене ол командир бұғытынан ағатын әті еті қаддер әті неровна әпті бейін қалым дей. Ол аты жоны қырсыта дей. Бұл білі болтықтан ден жону кенеттен әрейді білі. Тын мүлтік бол батық күнін барын білі опыты қоқ жон болақты дей. Оно ти етера бити хи джили е би кетиен, ди е би ти би каса дано тоа оди дахне, едер багайлар, опта хок багайлар ден кер дади, онна етер гедла кинер професионаллар болади, ончал улулеби, оно бахас кетен хи джерджонор, и неганан ол карстан ахна етер болади, аха, оно то куттала хок хирге били атартам баран иккин кир би ти би. Ну так, когда так каджастрова с другими варгурты, эбя олрати. Это вое Виталик, вое Дима, ола эбя олрати. Эриэльдар, когда Анна Москва вару вое, Москва-то неделя, хаянтра неделя, суббота, воскресенье. А тохану, эбя? Вася Мерьер, а тохану, эбя? Бары некоторые. Эти мне уважал день, эти мне уважали качество там. Эти ордага тен, итиллен, да и дуга бернилях болу день, имею к джигети ханвет кирбит болу на пула. Сахаларин, я вон на то. Уран хайдер, вон на уран хайдер бы на обуте, мой биктор брат, сахалат, сахалатер. Болатерм день. И кибут эпитнеске тебе стагади кини, бетин тюрьевит дойдутун жуно. Бары профессионалар болан, бары бирге тен байлақ жон бирге хеджибеттіреп толар атын балығы әне. Атын қайсқы болықта. Аха, онтын манна баланы опыта хоқ жонғы ән тұқ болан қалаған. Ассы сақалар. Ол бітәй көрсет деген не бейді. Анып бетін әкір жүк ұлқаны бейді. Ассы оладым бейді. Группа бұтыңның ған көрістілер де бейді? Группылар бәді. Онына бейді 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 навык холдерго учебкай морок ти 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 тоа не беше хајде кргерет кога таргени харест оно нук дуго дали а тој е каде го ми хорија рече до билдера рече до овие беска да се беска нар зон нар ти вид оно редане од види вузов пукси ма тошни кргери маска бухан ден оно ханан ден што е брате тенгер ден оно Масынынан олайын хинделері де ол тоқтыры. Бүгінен тастаршы күлдік барамын автомат тоқ болы жайды бардым дебді. Олаттан бар. Бүгін әйбеға қойып бай біп бітім өлін бүгін бұға әрейінен әрін біте. Сақалы ғырылар қалбана жар еті масыналарға. Настроениялар үші өйті. Өсі бір ол тиімбі тақа олын күтті. Жалар еті. Я сказал, что да, Миха, либо Атан увидел его зовут Аппула на WhatsApp тырды. Баппа, ничего не было. Ох, ты видишь, да, пина, кергенер, хурьян, ну, сам. Хайпа, хайпа, а то, я когда ты говоришь, о, кергенер, блин, бран, он на раран, кем я думаю. Блин, ничего не было. Блин, кстати, видишь, да, пина, ох, кергенер, хайпа, хайпа,
Рибекен, сапрага. Ол тутер тупат, то тупу пола разбиати билдире. Себя скатах себе дал стал. Вас, бли, мусу старга бира его гвеска гуат иди. Он увидел. Бастыке. Мусу старга, бастыке урхуп питайте. Олох тыга питребти. Ага, задача толоро. Он увидел, ага, глы, ага, тырктаты. Минобороны горячей линии тыгар эриэри тух бэгоча. Паспредствар ебит тухайдах ту ден, эми ыксы хиджипыт, онтон. Вазирит дэ ден на реди уэрю кэтэрю, дэ уэрю кэтю бэгот. Ай, махва, там, я бит группалах, тон на бар, ту вэ ден бар, Москва, там, хак там. Онна бар, манна бар, ден кибайты болар. Билен тролу сырыхан, баманник эдер кихи тухунан ахты гурду кэпсилорор, онан билеген тюмікке биеги Корсун ки я так ям дует эти лекты. Бо манник курдук саха жанун оголору бу биеге ингрлан барбат тетергелу оптохок барбат жамутун харстан кинлер тустаригар тиндран тинун тол курбук ки бит атми эти тиг биег хаддах лекты хпти дина тох хти лекты тиро вай холурайн хаддах биеге кини атми эти лекты хпти. Вай сатунан де. Тон. Главное биега. Сегодня же он другим бегать надо. Ну так, как психа надо, это рисака. Это хорошо, мы когда хуна, хорошо, что Ирген, Хаян, Хатка, Тюхай, Тюхай, но эти... Индик был бы туган, и вы хари... Хадда худу гурен, и лихтен, он на тен... Конечно, кине... Улатры выган, Хаян, Ултунан... Хим бит бар булган надо. Чапта билектерна. Дах. Чилях бетин саможертвование могут. Чилях тахтар. Чат индикатиен. Юредер. Бетяна. Вот он был СМИ эттюттен болгом табаргар бина мақтана быт. Ехали кадахереден. Бо кымган халуханами материал тағыста, сайттар гыданы балачахырдаттылар. Бо талбан бирите келин келин оголоргор күндүрүк бутла бу бирини батта. Ага, онна бехеди бири дие келле. Үрөмү тосколдор багар баяннай спортивнай кыртыги курдук багар. Памяти. Вася керегерден бир сылыгар тирек кып ду ден. Ага, онна багар кениге фотоальбом оруп кып ту ден. Видеото далбек, хартскалара далбек аныгы жон болмак. Только да, вот мы деревня в тербе, брома. Джингер баран, ты на работу тер, эльвехтер в ладе. Табуллар была она, олорок это тюмсен. Потому что золото хара был батон курдуку на монумент рорарна. Бихи... То бихи ап на нем был бака, бихи тюрпит, а от нан улусовар. Он уже вебина на лектин, только дан был под... Бегал, арбат, улыса в тэрден был бака, ол улыса от робот, ары ордык был это? Солталах. Солталах, ага. Он нук, бликене аднан, бли, джон, тугугар иегер тақыват. Бли, биргет, бли, чугас чонаген хэнчалар былади. Онтан монумент турдағына уже уэлэх болыр. Уэлэх болыр, осколы холыро, джон, серге билер болыр. Бүгін Хорсун сынандылыңғыт бейхі кәлін бұ Хорсун кейі тұғынан үтеу естің өндебілдері, ұстыл қырхан түгендері кепсай бүкетер мақтаны бүн, оныттан үсі түгіл дерен күтірған бұтын білдері біт, маңды Хорсун кейі ата үйлерге ұмылуға деміндеге әрін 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 ә